Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Endi añladıñız, elbette, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması epiñizni bugün mına böyle şekilde selâmladıq ve studiyamızda daim olğanı kibi ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve böyle bir deñişmeler olıp keçti. Cemil ağa bugün işlernen meşğul, Kiyev şeerinden yolda ve bizlernen beraberlikte Afize hanım Kasıra bulunacaq yayınımıznıñ devamında ve bugün bizler bir çoq endi ilk sefer yañğıracaq yırlarnı eşitecekmiz, doğrumı, Afize hanım? Em de ilk sefer yañğıracaq yırlar, em de böyle populâr yırlardan yırlar yır olacaq. Em de instrumental kompozitsiyalar olacaq. Mına, birinci, biz, bu Arzı Ğamber, siz ayttıñız. Arzı Ğamber, şimdi bunıñ ikâyesini yahşıca da Yusuf ağamız añlatsa, daa güzel olur. Yusuf ağa, demek, siz ögrettiñiz bu avanı, doğrumı? E, men bu avanı, ebet, tap eski çalğıcılardan, yaş olğanda tap çala edim, bu vaqıttan ögrendim. Bunıñ tarihı, ebet, olardan eşitmekçe men, doğrusı, doğrumı, doğru Endi ağız ağızdan olıp kelgen şey. Olar şay ayta edi, Arzı bu baynıñ qızı eken. Ğamber bir fuqare oğlan. Çoban oğlu Çoban, o vaqıtta işte, ana, bir-birini seveler olar. Ana o kinodaki kibi bar da bizde Tagir ve Zore bar edi aqlıñızda. Ana oğa oqşağan bir tarih, bir bir ana olarnıñ ebet bay Qaçalar. Qaçalar. Ana olarnıñ artından quvalağanda işte olar qaçqandan özlerini at nemeden atalar eken. Bayırdan. Bayırdan atıp. Ana şey Onıñ içün soñ mına o o neme Bunıñ içün neme oldı, nasıl deyim, o tarih. Adet olıp qaldı. Adet olıp qaldı. Er, mına toydan soñ kelin kiyev qapalğanda, başta şay nemeler bar edi bizde. Şimdi o yoq oldı gitti. Kelin kiyev qapalğanda çalına o, imенно kelin kiyev olğanda, onıñ içün o vaqıtta olar şay bir bir neme demedi. Ana kelin kiyevden soñ qapalğanda baba çalına, soñ saba ertesi turğanda baba çalına edi. Aha. Vot. Siz özüñiz çala ediñiz? Özüm de çala edim. Men yaş edim, no, ebet, bayağı yıllar keçti. Ana şay bar edi. Şimdi ebet coyulıp kitti. Amma, qıymetli dostlar, işte Yırla sazım programmasınıñ yardımı ile bizim çalğıcılar, ustalarımız tırışalar bu unutılğan adetlerni, ava nağmelerini canlandırmağa, olarğa yañı ayat bermege. Ve kim bile, belki endiden soñra mına Yusuf ağa hatırlağan, ögretken bu ava çeşit toy merasimlerde, belki, bilmeyim, kelin-kiyevniñ belki kerekmey saqlanmağa, lâkin sabadan, Yoq, toydan soñ. Toydan soñ sabadan turğanda böyle insan tendürist ve tamam bu avanı çalmağa mümkün. Çoq sağ oluñız, Yusuf ağa. Asılında, men bilem, Yusuf ağanıñ Hazinesinde daa çoq şeyler bardır ve yavaş-yavaş biz olarnı ögrenecekmiz. Endi, qısmet olsa, nevbetteki yırğa keçeyik. Bu endi belli, belli yırlar sırasında turmaqta, Boztorğay yırı. Nevbetteki yırımız Boztorğay, ebet, bu seçildi bu programmaya. Çünki bu programmamız çıqqan bazar künü, bazar künü çıqacaqta. Biz endi, qısmet olsa, Ansamblimizniñ bir qısımı Romaniyada olacamız da. Şu sebepten repertuarımızda repertuarımızdan aldıq bu yırı da Rianoçkaya taqdim ettik, yırlay o bu yırnı. İşte, şu sebepten bu populâr bir türküyü seçtik, Boztorğay degen yır. Ebet, bu çöl taraf yırlarından biri. Çoq meraqlı, çoq populâr Türkiyede, Romaniyada, onıñ içün bugün bu yır yañğıraycaq, qısmet olsa, Riananıñ icrasında. Riana Kadirovanıñ icrasında. Men ise şunı qayd etmege isteyim, biraz añlatmağa seyircilerge. Elbette, yayınımız yazılı şekilde çıqa ve onıñ içün endi siz bunı seyir etkende bazar künü olacaq. Bizim çalğıcılar ise, ustalarımız Romaniyada, anda bir tedbir olacaq, ya, Afize hanım? Orada festival olacaq, qısmet olsa, bizi davet ettiler. Allah qısmet etse, biz yolcumız, yarın qısmet olsa, onıñ içün bazar künü Romaniyada olacamız. Bazar künü, demek, yayınımız çıqqanda siz Romaniyada olacaqsız. Anda ATR telekanalını seyir etmege imkân bar. Raat-raat seyir etersiz, işte, ve o yerde siz körersiz. Riana Kadırovanıñ yırlağanını, qıymetli dostlar. Bunı, elbette, siz de şimdi köresiz. Demek, nevbette bizim yayınımızda Boztorğay yırı icra ete Riana Kadırova. Boztorğay yırı yañğıradı, qıymetli dostlar. Biz ayttıq, işte, mahsus Romaniyada seyretken seyirciler içün, em de tek Romaniyada degil, aslında, menimce, bu ziyadece çöl taraf halqına, olarnıñ göñüllerine bir melyem kibi olğandır şimdi. Bu yır çoq güzel ve aslında, Afize hanım, siziñ repertuarıñızda barmı böyle çöl taraf yırları? Çoq meraqlı sual. Men mına Riana yırlağanda böyle tüşündim, tüşündim. Amma biz de ebet oları ögrenemiz, çünki er yırcınıñ. Repertuarında olmaq kerek. Her bir tarafın yırları, çöl tarafı, yalı boyu, orta yolaq olmaq kerek. Var ebette. Asılında, bugün yayınımızğa azırlıq körgende endi bile edik, işte, Cemil ağa olmaycağını. Ve men kelgen mektüplerni böyle saifeledim. Kimersileri endi çoqtan belli keldiler, lâkin o suallerni mahsus mına siz cevap bergeniñizni ister edim. Misal içün, mına Osman bey Sofiyevka qasabasından soray, Afize hanım, tamırlarıñız aqqında ikâye etiñiz, qaysı köydensiñiz, dep soray mına Sofiyevka qasabasından. Yahşı, yahşı, amma çoq intervyularda aytqan edim, kene birdan tekrarlayım. Menim babam, anam, babam da rahmetliler, ekisi de. Babam doğma Sudaq rayonından, Qutlaq köyünden. Anam, işte, Sevastopol tarafından, Balıqlava rayonı, Bağa köyü. İşte, çoq dülber böyle bayırlar arasında dülber bir köyler. Babamnıñ tarafı da dülber, anamnıñ tarafları da Demek, pek Qırımnıñ, dülber. eger Qırımnıñ eki tarafları birleşse, mına böyle şey, o, Afize hanım dünyağa kele. Bu çoq meraqlı. Qırımnıñ çeşit tarafları bir-birine, qarama-qarşı taraflar. Ve endi mektüplerge kelgende, mına Yusuf ağa içün de bizge yazğan ediler. Bu çoqtan endi Arsen bey Seydaliyev, Yusuf bey Suleymanov, ne içün siz Akkordeonnı taşlap, dare çalmağa başladıñız. Akkordeonda pek dülber çalaydıñız, Yusuf ağa. Ne içün? Soraylar seyircilerimiz. Ne içün deyim, endi dare çalmağa da adam qalmadı. Aha. Ana, çoqsa episini şay aytam. Özü de şay, ya. Dare çalmağa adam yoq. İstegen adam da pek az. Yaşlar episi nağara, bir şeyler, şay şeylerge pek nemeler. Dare çalmağa aveslikleri yoq. Bu mecburnen oldı demek. Mecbur olğan şey, ebet. Ya men ansambl Qırımda çalam da akkordeon. Çünki anda bar dareci. Refat, o bilesiz. E. Amma men Amma, bellesem, men evet. qoşmaq ister edim, Yusuf ağa kibi dare çalğan aslı da yoq. Onıçün bereket ve olsun bu peredaçamız var da, belkim şu sebepten halqımız, yaşlarımız sever bu dare degen bir çalğı, Çalğıyı da, bu aletni sever de, ileride ögrenmeye de isterler, inşallah, men bellesem. Yusuf ağa, ya Qırım ansambline ğayrı evde, kimerde, kimerde vaqtıñız olsa, dare çalasızmı ya da akkordeon? Akkordeon, ebet. Akkordeon. Daren, bir darege özbekler kibi oynay, bir oynamaydı. Amma melodiyası yoq. Akkordeon, özüme, özüme. Göñül içün. Göñül içün, bir-eki zanâtiye. Pek güzel. Ve men daa bir, daa bir sual bar, Afize hanım, sizge. Men onı soñ bererim. Kene mañamı? E, siz, sizge ziyadece çoq sualler kele. Şimdi bizde pek meraqlı yır olacaq. Siz onıñ adını aytqanda, hatırladıq, işte, bir de bir yırda böyle sözler bar, Qara qoynıñ qozusı. Lâkin bu bam-başqa yır, añlağanıma köre. Bu bam-başqa yır. Bunı cıyıntıqta, Fevzi Aliyevniñ cıyıntıqta Cemil bey taptı. Aslı da icra etilmegen bir yır. Aslı da zapislerde de yoq. Men aslı da eşitmedim, Cemil bey de onı söyledi. Çoq güzel böyle yır, melodiyası da pek dülber. Sözleri birinci beyitinde sözleri Qara qoyun Qozusı beyaz olur bazısı. Aslı var böyle çoq türküler var, beytleri tekrarlana, alınğan. Bunda da böyle beyti var, amma bam-başqa yır, çoq dülber yır aslında. Ve bu ilk sefer yañğıray. İlk sefer, aslı bir yerde yazılı şekilde yoqtır aslı. Mına bu, qıymetli dostlar, yayınımıznıñ qıymetidir ve şimdi ilk sefer em sizler de, belki eşitkenler bardır arañızda, çoqusı, men beleçem, men belesem, ilk sefer eşitecek, men kibi. Keliñiz beraberlikte diñleyik bu yırnı, Qara qoynıñ qozusı. İcra etecek Afize hanum. Devam etemiz yayınımıznı, qıymetli dostlar. Bizim baş yazımız, demek, Yırla sazım programmasını azırlamaq, alıp barmaq. Sizde öyle baş yazısı, bizlerni seyir etmek, diñlemek ve yañı yırlarnı beklemek. Bugün bizde öyle oldı. Daa iç bir vaqıt yañğıramağan yırnı siz şimdi eşittiñiz. Qara qoynıñ qozusı onıñ adı edi, Afize hanımnıñ icrasında. Ve Afize hanım, bizde ögde de, ğaliba, bugün daa öyle yır nağmeler olacaq. Daa bir dane yır olacaq, qısmet olsa, o da Cemil bey Fevzi Aliyevniñ cıyıntığından aldı. O da aslı icra etilmegen bir yır. Aslı da men, men de özüm de işitmedim, tek ögrendik onı bile. Az vaqıtta işte seyircilerimizge taqdim etmege isteyik. Yusuf ağa, Nafi ağa, ya siz eşitken ediñizmi bu yırnı evelleri, bilmeyim? Yoq, yoq, men de eşitmedim. Demek. Asıl da eşitmedim. Em bir vaqıt bir kimse sımarlamağan? Yoq, sımarlamadılar, rast kelgenim de yoq bir türlü. Men de bir vaqıt eşitmedim. Demek, mümkün aytmağa, işte bu yır yavaş-yavaş yoq olmağa başladı. Şay, şay. Lâkin endi bugün kene de biz tekrarlaymız, ğayrıdan canlanacaq bu yır. Onıñ adı. Saba oldı, küneş doğdı, küneş doğdı, uyanmaz. O da sevgi aqqında bir yır. Çoq dülber, çoq güzel bir yer. Ğaliba, sevgi sabağa yaqın bir acayip bir sevgi. Öyle degil de. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik. Lâkin ondan evel, Afize hanım, men unutmayım, işte, men mektüplerni başladım bugün oqumağa ve mına Ayşe hanım Usta Aqmescit şeerinden çoqtan-çoq teşekkürler yaza siz, siz aqqında. Büyükten büyük selâmlar sizge yollay, çoq sağ oluñız ayta. Sesiñizge sağlıq tiley. Sağ oluñız. Eñ sevimli yırcım Afize Kasara, oña ayrı selâmlar. Daima sıqça yayınlarıñızda iştirak etsin, dep yaza Ayşe hanım. Öyle de, Afize. Da, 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 sıqça nasıl ne vaqıt? sıqça olmasın mümkün? Demek, mümkün, Afize hanım. Sağ oluñız. Ve böyle, soñunda böyle sual, halqımıznıñ tarihında, Afize hanım, Siz kimni eñ küçlü, bilmeyim, eñ belli yırcı dep sayasız? Siz içün kim nümüne, demek, men böyle bereyim bu sualni. Ebet, menim içün nümüne olaraq bu, ebet, Sabriye Recepova, çünki bayağı yazılı şekilde yırlar bar, Ediye Topçu, ebet, olarnıñ arasında. Ebet, bu eñ böyle meşur yırcılarımız. Men ne aytmaq isteyim de, Allaya çoq şükürler olsun, öyle zapisler saqlandı da, biz ögrendik, o, diñledik. Ebet de, çoq şükürler olsun, kitaplar var, mına, cıyıntıqlar var, olardan da çoq destek alamız. Ve endi Afize hanımnıñ özüniñ icrasında daa bir kere hatırlatam, Saba oldı, küneş doğdı. Sevgi aqqında ayttı Afize hanım, keliñiz, bu sevgini epimiz şimdi is eteyik. Kerçekten de, sayğı dostlar, pek acayip yır. Kerçekten de, bilmeyim nasıl siz, amma men bu sevgi duyğularını, sevgi nefesini is ettim. Çünki bu yır kerçekten de böyle bir müitni yarata. Ve çoq yazıq ki, unutılğan yırlar sırasına kire, lâkin kim bile, belki yayınımıznıñ yardımı ile başlanır icra etilmege. Biz yavaş-yavaş yayınımıznıñ soñuna endi keldik, yaqınlaştıq. Ve Afize hanım, añlağanıma köre, yayınımıznıñ soñunda kene de bir premyerağa oşağan bir şey. E, öyle olacaq, çünki bu aslı yır, Yar seniñ kibi degen bir belli bir halq yırımız var. O da, qısmet olsa, ilerideki peredaçalarda yır kibik icra olunır. Amma bugün olacaq instrumental variantı, çoq meraqlı bir, bizim ustalarımız çalıştılar Cemil beynen. İşte, qısmet olsa, bu instrumental nağme bizim seyircilerimize taqdim olunacaq. Yusuf ağa, ya bu instrumental şekili yañğıray, çalına edimi asılında? Elbet, çalına edi. Çalına edi. Ya ziyadece nasıl icra etile, onıñ yır şekili ya da instrumental şekili populâr? Nu, ziyadece vapşe instrumental çalına edi. Nu, yırnı da çoq sımarlay ediler. Nu, instrumentalni ziyade çala ediler, ana o, nasıl aytayım, bağlama kibik, qonuşma kibik yerine çala ediler. Pek güzel ve bugün, qıymetli dostlar, biz onı Afize hanım aytqanı kibi instrumental şekilini eşitecekmiz. Ve qısmet olsa, kelecek yayınlarımıznıñ birinde endi yır şekilini de yazmağa tırışarıq. Mına bu acayip noqtada biz yayınımıznı yekünlemege mecburmız. Men neni aytmağa isteyim, qısmet olsa, kelecek afta bizlernen beraber Böyle halq taqımı aytayıq, Salaçıq çalğı taqımı olacaq. O ustalar bizim yayınımıznı yaraştıracaqlar. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız ve yayınımıznıñ soñunda endi vade etkenimiz kibi, nağmeniñ adı Yar seniñ kibi. Bilmeyim, nasıl ola bu? Şimdi baqarıq, yarlar tamam sizler kibi ve eñ eyi teessüratlar ile kelecek aftada körüşkence.